śmiali się z niej. Ci mądrale jasceci o duszach sztywnych i białych jak prześcieradło. Chichotali z półśmiechem na półustach, kiwali główkami jak piesek z auta. Co to za kobieta? Pytali. Duchowa przewodniczka od garnka parującej zupy? Kpili. Taki mieli ubaw, takie mieli używanie, że aż zapomnieli, co jest czym. Aureola świętości zsunęła im się z czółka, gwiazdki nad głowami straciły rachubę, a ascetyczne kości zamarzyły o obiedzie. Rechotali i rechotali. Bo kto to w ogóle widział? Kobieta derwisz? Kobieta mędrzec? Kobieta świątynia ducha? I w dodatku matka. No, żeby chociaż pościła. Żeby chociaż znała trudy odosobnienia. Mieszkała w jaskini. Kopała się z dniem codziennym jak z koniem. Odmówiła z 1000 modlitw. Odprawiała medytację. No nie wiem, no nie piła, nie tańczyła, nie grała w lotto, a ona odwrotnie. Matka. Nie miesza się sakrum i profanum! Krzyknął jeden odważny. Nie miesza się duszy z krwią! Przytaknęli mu inni. Co to w ogóle za pomysły? Że niby taka objawiona, wzniosła, osiągnęła podobno spokój. Że niby pogodna, szczęśliwa, pogodzona. Podobno zna odpowiedzi. Ubaw popachy! Śmiech na sali. A ona nie dba o żarty. Nie dotykają jej ich kpiny. Gotuje obiad i medytuje przy szklance herbaty. Mruży oczy jak kot. Wstaje rano i wita nowy dzień. Kładzie się wieczorem i kłania księżycowi. Pozdrawia słońce, śmieje się do deszczu. Bawi dzieci zamiast odprawiać modły. Nie traci czasu na pacierze. Kroi ziemniaki i segreguje myśli. Wącha goździki i letnie kwiaty, zachwyca się życiem. Miewa brudne ręce i nogi. I co z tego? Skalała się krwią, skalała miłością, krzyczała przy porodzie, wyła w gorączce, myliła z 1000 razy i potykała 2 miliony. Znachorka, mistrzyni czułości. Ułożyła już wszystko.
Nie naucza, nie udowadnia, nie wypełnia blankietu na prawdę, nie pisze Biblii codzienności. Kurs Zen skończyła w połogu. Nie wytrącisz jej z równowagi. Kiedy trzeba, kiwa się na wietrze jak potrącony kręgiel. Zna opór materii, wie kiedy warto, a kiedy nie. Uśmiecha się często, tarza po dywanie, suszy zioła i gniew na słońcu. Wyzbyła się chciwości, chociaż nadal pragnie. Odrzuciła strach, choć czasem się boi. Mistrzyni uważności. Najlepiej zna tu i teraz. Nie wisi w asanie, nie zrobi szpagatu. Spotkali się kiedyś. Stary filozof o pomarszczonej twarzy, suchej jak figa. Zgięty ku ziemi, milczący i ona. W kwiecie wieku, w kwiecistej sukience. Popatrzyli na siebie, pokłonili. Spojrzeli w niebo. Nic nie mówili. Nie wyjaśniali, nie krzyczeli. Po prostu byli. Posiedzieli razem. A potem rozeszli, każde w swoją stronę. A mądrość jak była, tak była. Omijała sztywniaków, gryzły ją w nogi prześcieradła. Wolała przeciągi i smaczne żarcie. A tamci pościli, drwili i szukali jej w opłotkach. Na próżno.